ʻO kēia koʻu māla ʻai ʻē aʻe. Um, nui ka okra, ua ulu a hewa ka okra. Akā, um, nui nā mea ʻai. Yeah, so ʻo kekahi mea, um, ʻo kēia mea nei, ua loaʻa ka pua i nehinei, e huki ana wau i kēia pua, a ʻike ʻoe i kēlā ʻōpuʻu ʻōmaʻomaʻo, e ulu ana ʻo ia e, e like me kekahi okra, um, e like me kēia. Yeah, so e, e ʻohi ana wau i kēlā okra i kēia manawa. Auē. So, pēlā ka makemake, yeah, no ka ʻai ʻana. ʻAno, ʻano like kona loa me ka manamana lima paha. Uh, ʻike kākou i kekahi okra hou aku, ʻaʻole wau e ʻohi. Nui loa! Nui loa! Yeah, aia lā kekahi mea hou aku ma ʻō. A ʻaʻole wau i ʻohi no ka mea, mamake wau i nā ʻanoʻano. Yeah? ʻO, ʻo nā mea uh, liʻiliʻi e like me kēia, mamake ʻoe ʻohi i ka wā liʻiliʻi, um, no ka mea, um, ʻaʻole uaua, yeah? Tough, yeah? So, mamake ʻoe e ʻohi i ka wā ʻano ʻōpio. So, e, e ʻohi ana wau i kēia mau mea ʻulaʻula um, i kēia lā. Okay? Uh, mea maʻamau ʻo ka okra, um, ʻōmaʻomaʻo ʻo ia, akā ʻo kēia ʻano okra, ʻokoʻa kona ʻano, ʻulaʻula ʻo ia. Um, he ʻōhiʻa lomi kēia, uh, aia nō kekahi ʻōhiʻa lomi pēpē ke ulu nei. Ke, aia kekahi kalo, akā ʻaʻole ona hauʻoli, ʻAʻole lawa ka lā. Yeah, aia ʻo ia ma ka malu ma, ma muli o kēia okra. And eia nō kekahi uh, mea hou aku, ʻōhiʻa lomi. A aia ka marigold no ka pale ʻana i nā mū. A eia nō ka nā papapa, yeah, long beans hoʻi. E ulu ana nā papapa, hiki nō ke ʻike ke, ke, ke wili nei nā papapa i loko o kēia uea e ulu ana a i luna, ʻeā, a e loaʻa ana nā, nā long beans, a nui ana ka meaʻai. So, ʻo kēia koʻu māla ʻai a helu ʻelua. Mahalo.